Hambai khapang ni mari kising sung norok bai malanya bagai haino hai phayo ka ang tini hingkai fry fish khainai aba jano bahai ke songnai tei bahai ke sakhe thoknai norok nai tongni khapang ni mari kising sung ang tabo fry fish khlaio obo hingka asuk kotor lengya 300 gram tei 250 gram se asuk kwbangma kotor ang tubulia hingke tabo fry hingka tabo bono tiklaioi ang taisa songnai tabo oro thogrwnai norok nai tongdi khapang ni mari kising sung oro ang tabuk thogrui tongo hingke tabuk hingke ang pies rok rwna hinui tongo pies rwnai risun rwnai ama ke taisa songnai ta tabuk hingke ko pies rwswnai hinui tongmani tiklai tongo tabuk hingke obo hingke risun omo hingke pies abono kisa kolno nango tangi hingke bono thogrok nangbai bebangno fry ina nango hai taba bajak na nango hai ke thogya omo haike kalaite tabu ang moso sutui rwnai tabu abo khai sutui kisa rwkhano ungo asuk kwbang rwno nangya hingke half chamosor rwjak khna hingke tabuk hingke moso rwnai moso hingke 1.5 chamos rok rwdi hingke tabuk hingke jira gura rwnai ikobo hingke jira gura abo khe jira gura half chamos rwkha hingke nusugo tabuk hingke bono taisa som rwphinai o som hingke 1 chamos rok hingke nungo tabuk hingke ang bono kol swnai koloi kaham hingke som tei moso tei joto no mix ina nangya diba mui thokna kahya da hingke tabuk khe tui ri rwkha tui hingke asuk kwbang rwno nangya tui hingke 150 gram hoite 100 gram rok tui rwkha hingke nungo tabuk hingke onion rwnai pias rwnai o pias no fry khaipro tangi riya hinui mano pias tei risum fry khaipro rwkha hingke abo haike asuk thogya ungo hingke omo haike khakya hingke no chawo tamo hingke pias rok belai baja hingke hoi thango hingke omo haike tui o rwmani hingke pias hoya tei risum rok hoya kaham khe masao tabuk hingke kutuk khaba rwnai fry no ri rwkha khapang ni mari kising sung jora jora koma haike bo kholopna nango kholopi hingke mui bisingni kaham khe mui mojia haike kaham khe muiya ungo tei nini gas rok bo septingo mahke mui no kholobui songkha hingke informasi ina difference obo hingke o pias rok tei hoi thanglia tabuk hingke mui tiklani ni jora wngkha iko bwtui rok rankha o onion rok no nai naikha oborok hoda hoi hinui kolui manaikha hoya hingke hoikha hingke belai fry thangkha hingke thogya thango oboni bagui tui o tongfru no bono rwui songkha hingke belai khe kaham ungo hingke tabuk hingke ang o jaga tang mosla rwoi tongo o mosla hingke obo hingke donia gura rok khe bwsuk se motom tei obo rwinai mix wngbaina bagui jotono kolui maro tabuk hingke omo hingke engko chini jabra tamhinai bono samsota omo hai rok ta o jaga tongo rwsung ni blai tabuk hingke mai sanani bagui achukjak samsota tei rwsung ni blai abono rwkha hingke tei kaisa tongo yango tui nungmani cup tei kaisa hingke tui nungmani tamhinai ani juice kaisa tongoi yang kunao obo hingke engko juice cup hingke ikobo hingke tabuk hingke mui tei pias fry rok tabuk hingke ang thoda thoka chananai tongo thoka khapang ni mari kising sung oma khe norok khlai chainai di belai kheno thogo tamni hingke ang oma haike songoi belai kheno thokjago aboni bagui ang je thokjakna haike no norok no bo chai phunugui tongo ambai khapang ni mari kising sung taisa jora mankha hingke norok bai hai jora nawinai ang kok salaiya tei jora nawinai ang teibo alada mui somung rok norok no phunugan khapang ni mari kising sung tini to jora pukri kheba asuk jora tui no basa sini tei khapang mari kising song ang o mai no sabai yang ya sabayo tamkai joto video no phunungnani thangka hingke belai kheno
video logoi tango hingke aboni bagui ang kisa jora nawui no asa kebang jora nayawui no ani video rok no phunugo tamoni hingke khapano mari kising song belai kebang hingke edit khainani tei kebangma MB rok habu asuk nung situng jotono no hambai tei khulumkha.